Wardom, Pinibirta Rita, Pinibirta Thanbaki, Nili Monjero Pipi. Aprang si Birtam Ton Pensipa Jermi Dam de Aprang Pram, Birtam Kumpi, Arjuponita. Niphai Keb Arni Diphu Court along ta online mode Lok Adalat ke Padopon. Chokihola Lapen Arlongvoti Phonglang so Kachileng Atowar Kahenu Ajok Radatum Kesungnang. Pherangke Saihem DPC ke Along KSA Pen Pherangke Mai ke Padopon. Tumpreng Open Stage Along Pasonia Mai Kangipon. Karbi Farmers Association Tiri Piame Phu Avinas Ronghang Ahin Pen Amithang Ahi Dialong Sok ke Epon. Birtam Kumpi Arju Igderapi Puthon Birtam Tompen Cepa Jermi Dam Sena. India Det Piangkang Lok Adalat ke Bipon along Pache Tondun Si Diphu Karbi Anglong along ta Lok Adalat online mode Bipon. Peneng lethota Bharat Adet Piangkang COVID Delta variant nang ke bad bom lapen along non pu anta ke khang un edet ajok masap lapon pruisi internet mate online system pen Diphu along ta kadok kawe pangrum pet pen phai trokebrapli kes pate ponlo. Bangsolong phai phokebraisi bank pen kachirap lapen APDCL line abil pen kachirap alamki patep ponlo. Adunthu phai kreke thom akort akes sitame patep ponlo. Lado analam kita online conference pensi inut akes patep ponlo. Bharat Piangkang Lok Adalat ki bipon along mate legal service ki bipon along jongpon me legal service mate Lok Adalat apor pen rat kenang sotpu matha ponsi Bharat Piangkang case hearing padopon bom bang bomlo. Labang solong criminal lapen civil case hei hui anke ke pate ponji aphan bor ipen lapen lam ki lamso anke pate ponji aphan bor iponlo. Pining pen anke Karbi Anglong Autonomous Council ta arta ongmu chotlo sonsi pini arni thekpon long. Lason thak Karbi Anglong atok anu anta kaching thorthe avilo pusi matha tahailo. Sita pini arni anta borpong arlongvoti phonglangso aradatum barla apolote kisung chechak nang bomla. Karbi Anglong Autonomous Council keja atum lapen CM ake hai tuliram rong hang tame bang aphan akerap kipi kipajer ke aning sose lapen kerap daji aphan mome. Sita pini arni borpong arlongvoti phonglangso lapen nilip MSC constituency kedam kewang nangji aphan kemesen atowar ke nang pithek theloma pusi inglong arat atumpen matharinti. Lason atowar ke inglong arat do ana phanta nang pachitong tedetta chok pusi matharinti. Towar kahino chotta kali Karen lapen network anta avilang. Mathadamlo pulote Karbi Anglong Autonomous Council ke Ningkan proxy kepta pleng thu etlo sita pini arni anta inglong arada phan thangka ching thur amo kedeng ponji aphan avilang. Lasino namat prabjin pen kemesen kedam kewang eri harjak jepin pen gari motor kache thablong ji aphan inglong arat pen ningche thelo. Lapen ake hai tuliram rong hang lapen ake hai horen sing bel lapen kido ana phan sitame inglong arat atumpen choning riponlo. Borpong pen birta pang dakpon Arun Rongpi News.News Karbi Anglong. Bangso Pherangke Amayalong KSMA Phu Bisnuram Phangcho Mohan Taro Alex Be Lapen Moniram Teronatum Chetongdun. Kedam tangja khongni phai sirkep arni Karbi Anglong Autonomous Council along Education Minister Dr. Ranus Pegunangka humri aputhak Karbi Anglong Autonomous Council ACM tuliram ronghang ahin pen kopia potsi rat ahongjai along paklang haihedet mapu ningkang samse chepaklang sitame kes e pen pherangke amai kang ni ponahut ningjepon. Karbi Anglong Autonomous Council aphansi kadu kawesi tame education ahin ke kechok chedo ansi tame arbok ponji athe mo keche tok ahut executive aja kong lapen legislative aja kong sitame Karbi Anglong Autonomous Council aphan pek eta phisi tame Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atung kopisi chelang pon thek the det puta lamthe paklang pon anparta kes e pen pherangke amayalong jasemet ke jongpon alam thelake
Venture School aphan an West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong along Provincialist pon lap nangji lapen Diphu Government College a Principal Dr. Nirop Kumar Sharma aphan dakpen terek nangji Anparta Diphu Campus University sitami full flag padam nangji lapen akaprek sitami ke jongpon pado la ke jongpon ason an ke Karbi Anglong Autonomous Council pen papleng pon nangji pusi KSA pen ke hang pado pon Karbi Anglong Association ke bangjong ati 1st April 1995 MOU ka chitong si legislative and executive power ke Karbi Anglong Autonomous Council ng sundok. So Karbi Anglong Education Teachers Appointment and Law corporate infrastructure development and develop it's under the purview of Karbi Anglong Autonomous Council. Sita Karbi Anglong Autonomous Council to amitang responsibility amitang duty alam checklen te agency patunya sonson Assam State Education Minister of Vanako, but corporate student organization, social organization to Chinkinanko. But Landamkalo, you need to a provision, but first a framework of the Landamo was Education Minister, State Education Minister, Karbi Anglong useless. Actually, that need to Karbi Anglong Autonomous Council was education, in charge education, and the Dolo. Corporate higher secondary, higher school, higher secondary, Kapoya teachers, IE and the follow. Sitapini Lada, Karbi Anglong Education, Indian, Karbi Anglong Autonomous Council, leaders to Latum, Lang Pamita, Kini Karbi Anglong Educational Care, Backward. Ate, Litum metric. Nijang Karbi Anglong tumpreng BJP asai hem adung along jakhong ni phai kep arni tumpreng open stage along keteng siamai kang nilake Assam Darshan scheme pen lakha sirkep constituency MSC atumaphan mondir church ke kimaphan tangka kerap ke pajirpon lapen bangso amaya long kachetong alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Rup Singh Teron lapen ACS Deputy Commissioner Utpol Soikia lapen Arisang Hwa tumsitame chetong dun Lapende tapi mass joining program deng pontu bangso mass joining program along penang an arat atum amethang party penche OC BJP along chepa ogduntu lason thak si mass joining program along Bharatiya Janata Party along chepa ogdona bangphu Congress workers Mohan Rongpi Ruth Bepi Komol Rongpi Om Phuteron pi lapen kaprek party leaders atum sitame chepa ogdun Dongka mukam pen birta pang dakpon Robinson Rongpi News.4 Karbi Anglong Nonakai loke Charlie aphan joton lok pen sai choti ki ke pin pen dolun pulote eprang ke rengdun sungkrunga towarta chemanthek Lasi loke Charlie pen sai choti ki lasoni da claim rapet pulote isi kemesen kaching thur amu ale longji Jakhong ni phai kep arni ada por phai trok pen hidi sok ke chu eponji adim ada phai chobai det pen anar lo por phai kep pen sumphwa sok cho e cho sompon lo La sohut nilip kefe head branch amekphu Bikram Tokbi lapen social worker atum Sujit Timung Bilison Terang Benting Terang lapen Ari Sangho kadokawe pangrumpet pen bang koira phosose cherap chitosi ningkan kang thimke choji aphan sok cho e cho sompon lo Kefe tiripia mephu Avinas rong hang ahin pen kaningje ponke ili tum sai chuti ki ahin anat kachipaduk pen choklem pulote ale doji puta thanpon Nilip pen berta pang dakpon Anilson Rongphar News.4 Karbi Anglong La thepini danili mithang hidi soke elong nalitum niliphan ardina pidon pempini ladak anang ko report prangsi nilip hawa media claim korte teman phan nilitum song hin pana kero pipar piglo la pen nilip thang junjung same na nalitum hana kero pilo na apor pen dang nali don pen niliphan rata thingno lam nang kapale long phan war sai na pipot la si lalo jasemet ke nilige Karbi sai chutike song amai phu lo sitame pini bangke nili mithang hidi long si sok che elo na si hamises pigang tung bangala lo je istum ke Charlie do chot bang chok che non itum la so generation bang itum government job kan dang lo belek stami itum ke Charlie ke thek tang re soi jang tum ta itum kisung ke thek long rep lo la se pini ni limit hang ta isi example paklang ang tung lo ni tum ta Charlie lo wa phis same ni tum ta pini ani sa rar phasi pu claim bom mosta
non son pini son na pu hidi son pu abang itu teklong rate maximum itu mun itu masih pini ni methang masih suntuk si pini dak song elo apa ndang ni le baru saya ketika yaro alang Bikram to biyo mata dolo na pandak tenang an rat sai social kosan worker we sab lo workers tum dolo la chalang tum ta pini fan pini ning thepen an se itum ni le bhawar stami la pang angkang pi Karbi lo arat tum stami ba jasemet logat charli tang ba itum kosan lo mane unemployed juntu di youths tum ba belek tum stami itum khiti nat paprang ni po si ni tum peni si kosan lo exemplary kosan lo action so paklang pon la si tum jasemet itum khiti claim not anso se paprang nang jipu so kamat ha pe si pini Pinya berita ke lans kantong pon iglo domi thak me kardong